Tuni hi Kimi Idol Nursing Home na. Ipi ham doctor nu min khu? Doctor Ningcha. Doctor Ningcha koma check up che ding. April hitan nao neina ding hi. Lhakhat bou seh bat ti ding ahitan, chua hi check up kache lhon ding ahin. Ahithei le numei pasal jong hi kihet nom ahin na. Itahsan don in pasal kiti jing jong doctor kamchang a kona kija lou ahi jeh hin anom pon. Kei chun kidong thei le jong kati ahin, kidoh thei jong le pha, kidoh thei lou jong le pha. Tunia hi check up kiche ding. Ani khu chi ti chat le na ki admit diu ti ho jong an sei thei talou diu ham. Na. Hota chu hung um ta mai thei hin. Chu jong in het diu hin. Jou teng chun le naosen thil na. Ipi ipi ho jong tuni hi cho thei jong le kicho in tin ti ho jong gel ahin. Chu jong kibol in tin. Ahi pen chu Idol Nursing Home kache lhon in. Doctor check up ding ahin. Result chu hiti ahi ti chu kan hetsah kit ding ahi. Hichu cheigei video na ve uvin lang. Doctor hon hiti na sei tai. Date hijat a na ki admit ding ahi ahilou le. Ahi ti ati ho, doctor ho kamchang. Ahi na ngai diu ahin. Lungkei a hin ve dingin tepna kahin nei. Bazar a pat a che kahiuvin, New Bazar a pat a, chua hi ti thei lut ding. Doctor veng ahi, Doctor Pupum jong um, Doctor Ningcha jong um. Lampi. Doctor. Kate, kot kihong la lai, kihong ta hen na. Kihong ta sa, kong se ye chat le hung hung ti ya na. Ama le anao, Boipu galut ahin. Ka ngana hi asot jal tan. Jongle hung sot lheh in, tu khun ahung doh in. Video kan sem hi. Ahung doh phat a kamu, phat a kan bol hin na. Ka phone choi na, choi na. Ka choi. Kimu sa o. Kimu. Khat. Iti phat vel a na ki admit ding ti ho vel nan het lou ham? Kihet lou, 27 le kache kit ding chu. Tulha 27. Tulha 27 le. Lou ne ding nan pi am? Nan pi va. Tulha la sei lou le na. First week le tulha la sa ngai thei tia. Ka la hoi ta ma ta. Ultrasound a chu 8 la chu. 8. Ale, chulai a nei den na dinga chu sum ijat bang lut dinga sei am? 15 ho chu. 15 beh kigin ngai de tina. Chulai muna nao neina dinga 15 beh nan doh aphai. Aban le tarik 27 le check up hung kit na tina. Ni phat le chun thil jouse kicheh ta na. Kicheh ta. Hiti phat le hung ki admit o ti chu na. Hung kicheh ta. Nao dam nai ti ham? Dam na chu. Aphai. Numei pasal vang seipeh he. Numei le pasal hi doh lou jong aphai na. Doctor ho dinga jong anom pon. Ngai chun numei le pasal hi kin lap ma na. Numei nei tave, pasal nei tave, ga ti len na le hin. Tua pat a het ding jong chu nom poi na. Hichun Kimi jong hin an doh thim le an seipeh be lou dan. Seipeh lou. Ka het nom e kati le an sei he. Chu lam lam chu ka ve he ti chu. Pa chu sei lou jong le na. Le, tua hi akivetsah in. Ultrasound a hi 31 March a nei ding a, EDD a hi. EDD a chu 31 March. Okay. Kitoh lou pen ultrasound a. Jong le aman. Khatna 29 kit, khatna 80, okay. Pai. Tunin neokhat ina ve tauvin. Nao neina ding phat ho jong chu ani kho chet kei hi jong le hiti phat vel ti an seipeh ho imu tauvin. Ija tauvin, taonan kijui jing u hitin. Damsel a i kimuto kah lai seuvin nabonchauvin. Suntin chibai le jantin. Mangpha.